Selamat sejahtera kawan-kawan. Hari ini saya akan tunjukkan tutorial bagaimana buat pelaporan bergambar menggunakan Google Form. Dan pelaporan itu boleh di-save ke dalam Google Drive sebagai PDF dan juga boleh dihantar ke email. Selain itu, pelaporan itu akan masuk juga di-save ke dalam Google Sheet. Jadi mula-mula sekali kita akan gunakan Google Form. Ini URL dia ini di atasnya. Ataupun kalau kawan-kawan buka browser menggunakan account Google, boleh saja pergi Google Apps. Sini kawan-kawan scroll, boleh pergi Google Form. Jadi ini paparan Google Form. Di Google Form ni kita akan buatlah untuk kita punya pelaporan. Jadi kawan-kawan kliklah blank form tadi tu. Di sini kawan-kawan boleh masukkan tajuk pelaporan yang mahu dibuat itu. Ini tajuknya, kemudian di bawah tu butiran-butiran pelaporan. Jadi untuk menjimatkan masa, awal-awal lagi saya sudah buat tadi. Contohnya ini. Oke, saya mahu buat pelaporan untuk pusat akses. Jadi saya namakan laporan tu laporan pusat akses. Di bawah tu nama sekolah saya. Selepas itu saya letakkan butiran yang pertama adalah email. Email ni penting sebab bila kita buat autocrat nanti, kita boleh set supaya orang yang mengisi pelaporan ni akan dapat salinan pelaporan itu dalam bentuk PDF di email mereka masing-masing. Jadi mereka kena isi email lah di sini. Oke, jadi butiran pertama email. Kemudian kawan-kawan boleh teruskan dengan apa butiran yang diperlukan dalam pelaporan itu. Contohnya untuk pelaporan pusat akses. Di sini butiran yang saya mahu adalah apa aktiviti yang dilaksanakan, tarikh, masa, ringkasan pelaporan. Kemudian kerana ini adalah pelaporan bergambar, saya minta dimuat naik 2 gambar. Okey, 2 gambar aktiviti tersebut. Jadi untuk bahagian ini kawan-kawan pilih file upload ya. Jadi orang boleh upload gambar. Di file upload ni kita allow only specific files. Klik di situ. Pilih image. Okey. Yang lain kekalkan. Kemudian kita pergi tengok view folder di sini ya. Di view folder ni kawan-kawan kena pastikan ini laporan pusat akses ni, laporan pusat akses file responses telah disetkan kepada anyone with the link. Ini ya, supaya autocrat boleh jejak gambar itu nanti. Oke, jadi itu gambar yang pertama. Gambar yang kedua sama juga. Di gambar yang kedua kita pilih file upload, allow only specific file types. Klik sini, pilih image. Oke. Lepas itu di view folder tadi kita just mau check, make sure satu ni kita sudah buat, jadi should be sudah sharing lah. Di sini kita klik dan pastikan dia anyone with the link, sebab by default dia restricted ya. Jadi kawan-kawan tukar kepada anyone with the link. Oke, sudah bahagian gambar. Di bawah sekali penyedia laporan. Jadi ini adalah butiran-butiran yang saya mahu masukkan dalam pelaporan saya. Oke, sudah siap macam itu, kita bolehlah klik publish dulu. Di sini manage, pastikan anyone with the link ya. Saya klik saja manage. Jadi ini setkan kepada anyone with the link. Klik done dan klik publish. Oke, jadi selesai publish. Kemudian kita pergi di bahagian responses. Oke, di sini selepas kita klik responses, kita klik link to sheets. Sini kita klik create. Oke, kalau kawan-kawan lihat di sini di bahagian Google Sheet ni atau spreadsheet ni, semua butiran daripada kita punya Google Form, semua butiran daripada Google Form ini masuk ke dalam Google Sheet. Email, aktiviti, tarikh, masa,
ringkasan pelaporan, muat naik gambar, dan penyedia laporan. Oke, tapi untuk makluman kawan-kawan, kerana ini pelaporan bergambar, kadang-kadang ada masalah untuk memaparkan gambar. Jadi gambar yang dimuat naik nanti oleh mereka yang mengisi Google Form itu akan diberikan di bahagian sini dalam bentuk link Google Drive. Dan link Google Drive itu tidak dapat dibaca oleh Autocrat. Oke, jadi nanti ada masalah gambar tidak dapat dipaparkan. Jadi untuk menyelesaikan masalah itu, kita kena memberikan direct link kepada Autocrat menggunakan array formula. Jadi untuk itu, di bahagian spreadsheet ini, di paling hujung selepas last punya butiran, oke, kita masukkan 2 ya, sebab di sini ada 2 gambar. Jadi di sini kena buat 2 kolom untuk direct link, satu untuk gambar 1, satu lagi untuk gambar 2. Jadi kita boleh berilah apa-apa nama yang senang. Oke, contohnya double klik, lepas tu type lah nama gambar tersebut, direct link gambar 1. Oke, ini untuk gambar 1 ya. Oke, kita sudah buat. Oke, kemudian untuk gambar 2 pun sama. Jadi saya copy saja perkataan ini. Oke, kita pergi di sel di sebelah sini. Ini kita buat untuk gambar yang kedua. Direct link gambar 2. Oke, jadi ini nama yang saya berikannya, ada underscore. Oke, jadi di bawah nih, di bawah sel ini kita kena masukkan formula. Oke, kalau kawan-kawan tengok sel yang pertama, sel nomor 1 adalah header ya, tajuk-tajuk butiran. Sel yang kedua, di mana data mula masuk. Jadi di sel yang kedua ini, saya akan masukkan array formula di sini. Oke. Ini adalah sel J, ini adalah sel K. Jadi di J2 dan di K2 saya akan masukkan formula. Jadi formulanya adalah ini, array formula. Jadi kawan-kawan screenshot sahajalah video ni. Lepas tu nanti guna Google Lens dan copy. Oke. Saya akan berikan juga ini dekat Facebook. Jadi ini kita ambil, copy. Lepas itu kita pergi balik di spreadsheet kita, kita buat dulu link gambar pertama. Oke, jadi kita double klik dan pastekan masuk formula tadi. Oke, kalau kita lihat di sini ada B. Ini kita kena ganti dengan sel sebenar gambar 1. Sel sebenar gambar 1 berada di sel G. Lihat atas nih, sel G. Jadi B ini kita kena tukar kepada G. Oke, kita cari semua B, kita tukar kepada G, yaitu sel asal gambar 1. Oke, sudah hijau, kita klik di mana-mana sel, selesai. Oke, sekarang kita buat untuk gambar 2 pula. Kita copy balik ni. Kita pergi dekat sel kedua, K2 ya, double klik, paste. Oke, sekarang kita akan tukar B itu kepada H, sebab muat naik gambar 2 berada di sel H. Jadi cari semua B dan tukar kepada H. Oke, selesai. Hijau sudah, klik di mana-mana sel. Oke. Jadi sudah di save. Jadi selesai untuk kita punya spreadsheet. Sekarang kita kena buat Google Docs, maksudnya layout untuk pelaporan kita yang akan di-save dalam PDF nanti.
Jadi untuk itu kita kena gunakan Google Docs ya. Jadi kita pergi cari Google Docs. Pastikan semua dalam account yang sama ya. Google Form, Google Sheet, Google Docs, semua account yang sama. Oke, kita buka Google Docs. Oke, Google Docs ni dia macam Microsoft Word lah. Maksudnya kita boleh edit apa-apa sejak kan. Kita klik blank document tu. Di untitled ni kita namakanlah dokumen kita. Contohnya kalau pelaporan pusat akses, namakanlah pelaporan pusat akses. Dan seperti dokumen Microsoft Word, kita boleh masukkan kita punya logo sekolah, letterhead sekolah, alamat sekolah semua. Sebelum kita masukkan tagging. Jadi kita boleh buat itu dekat kita punya Google Docs. Jadi saya sudah buat yang siap untuk menjimatkan masa. Ini kawan-kawan boleh tengok ya. Jadi Google Docs yang sudah saya siapkan adalah ini. Di mana dalam Google Docs ni saya letakkan sudah image logo sekolah, insert sahaja macam biasa, macam guna Microsoft Word, alamat sekolah dan layout dia kita boleh tentukannya macam mana layout suka hati kita lah. Jadi layout yang saya pilih lebih kurang macam ni. Laporan, tajuk laporan di atas. Kemudian tagging. Okey, kalau kawan-kawan lihat tagging ini nama-nama ni semua berdasarkan daripada Google Form. Contohnya aktiviti yang dilaksanakan, tarikh, masa. Kawan-kawan tengok aktiviti yang dilaksanakan, tarikh, masa. Okey, ini semua daripada Google Form-nya. Okey, jadi jumlah murid tiada. Ini saya padam. Saya sudah edit tadi. Jadi di sini yang ada ringkasan pelaporan. Okey. Ringkasan pelaporan. Jadi saya boleh edit. Kalau kawan-kawan tengok macam biasa sahaja. Okey. Lepas tu di sebelah ni adalah dia punya tagging. V terbalik ni. Maksudnya ini adalah yang akan dibaca nanti dalam AutoCAD. Jadi kawan-kawan kena buatlah tagging yang macam ini ya. Ada V terbalik tepi-tepinya tu. Lepas tu namakan dengan nama yang senang dicari nanti. Kalau aktiviti yang dilaksanakan, namakanlah aktiviti. Tarikh, namakan tarikh. Masa, namakan masa. Okey. Jadi di bawah ni, saya mau letak dia punya pelaporan bergambar. Jadi pelaporan bergambar ni nanti saya akan masukkan jadual. Sebab untuk gambar kita kena masuk jadual. Di bawah adalah penyedia laporan. Okey. Bawah sekali penyedia laporan selepas gambar. Okey, selepas gambar penyedia laporan. Kalau kamu nampak ada dua perkataan kan? Kalau ada dua perkataan macam ini, penyedia laporan, kena buat tulisan macam ni ya, penyedia underscore laporan. Okey. Setiap kali kita move kepada Word yang baru kena ada underscore ya kalau dalam Google Docs. Okey, jadi ini saya punya layout. Jadi untuk gambar kita selesaikan dulu sebelum ada jadual. Jadi untuk pelaporan bergambar ni saya akan masukkan jadual. Okey, ini cursor, lepas tu saya akan pergi insert table. Insert table macam biasa sajalah. Ada dua gambar kan? Jadi gambar itu saya mau sebelah menyebelah. Macam ini. Jadi tagging untuk gambar adalah image. Begitu. Jadi sebelah lagi image. Oke, sekarang ini belum lengkap ya. Kita resize dulu kita punya table nih. Jadi gambar kita tuh tidak ada yang line-line size. Ada satu besar, ada satu kecil. Biar semua sama size kan. Supaya kemas. Jadi di bahagian table nih, kita klik. Ini ada dua. Sebelah kiri, sebelah kanan. Jadi saya resize dulu. Sebelah kiri, baru sebelah kanan. Untuk dia punya row, columns, dan cell. Jadi saya klik. Cursor sudah masuk di table tuh. Right hand click, pergi cari table options. Oke. Jadi ini adalah paparannya, kita klik column. Jadi column nih kalau dalam CM
kawan-kawan bolehlah letak contohnya 7.8 sebab saya mau dia segi 4. Jadi sini saya letak 7.8. Okey, di bahagian kolomnya, kolom width dekat row sama juga sebab saya mau dia segi 4 tepat. Di sini saya letak 7.8 juga. Scroll lagi ke bawah, di bawahnya ada cell. Oke, di cell ni vertical alignment saya pilih middle. Nilai di sini kosong. Oke, siap. Sekarang kita right hand klik yang kedua. Kita pergi table option. Jadi kita tengok table yang kedua, dia punya option. Oke, column width bagi sama lah macam tadi ya. Yang di sebelah tu 7.8. Oke, row sudah 7.8. Cell kita pilih middle. Nilai kita bagi kosong. Oke. Jadi siap. Kita sudah resize table kita. Sekarang kita bagi ni center, highlight. Lepas tu pergi dekat alignment ni, center. Alignment center. Oke. Ini belum masuk lagi dia punya taggingnya. Ini baru general image. Jadi apa nama untuk image? Jadi nama ni mesti sama dengan yang dekat Google Spreadsheet yang ini, yaitu yang direct link punya nama ini. Jadi untuk image yang pertama, ini untuk direct link gambar 1. Ini image untuk direct link gambar 2. Jadi kita pergi dekat kita punya spreadsheet, Google Sheet. Double klik saja di atas ni. Lepas tu dekat atas ni copy lah dia punya nama. Jadi maksudnya kita tak payah type lah, nanti ada salah kan type. Copy. Pergi dekat image tadi yang kita sudah masukkan tu. Paste. Oke, jadi nama dia adalah image direct link gambar 1. Oke. Pastikan kita punya tagging rapat. Jadi yang kedua ni direct link gambar 2. Copy. Oke, pergi dekat image, paste. Jadi image direct link gambar 2. Oke, kawan-kawan lihat seperti dalam paparan. Oke, jadi ini tagging untuk gambar. Di sini ada sudah penyedia laporan. Jadi saya kasih naik sikit, turun sikit. Oke, jadi nanti layout PDF saya lebih kurang macam ni lah. Oke, kawan-kawan boleh ubah nanti. Oke, bila sudah siap nih, settle satu masalah. Sekarang kita pastikan kita buat dulu dia punya folder supaya bila ini di save ke PDF melalui AutoCAD, semua PDF tu disimpan dalam satu folder. Jadi kita pergi dekat Google Drive. Kita pergi new folder. Oke, namakanlah pelaporan pusat akses. Create. Oke. Pastikan ini kan pelaporan pusat akses. Pergi 3 titik bertindih, pastikan dia diubah daripada restricted kepada anyone with the link. Oke, klik done. Oke, jadi kita sudah buat semua. Kita sudah buat folder untuk simpanan. Kita sudah buat layout untuk pelaporan kita dan tagging dekat AutoCAD. Sekarang kita akan buatkan dia punya AutoCAD. Jadi AutoCAD ni dibuat melalui spreadsheet Google Sheet ya.
Jadi dekat spreadsheet kita nih, dekat Google Sheet, kita pergi dekat extension. Kita klik. Di bawah nih ada AutoCRAD. Kalau kawan-kawan belum ada AutoCRAD, kawan-kawan boleh add-ons. Di sini ya, add-ons, lepas tu get add-ons. Lepas tu search AutoCRAD. Sebab saya sudah install, AutoCRAD memang adalah sudah. Jadi pilih AutoCRAD, pilih launch. Oke, jadi dia akan buka macam nih. Oke, bila sampai di paparan nih, kawan-kawan klik new job. Sini bagilah nama. Oke, jadi saya bagi nama ringkas-ringkas saja, akses. Klik next. Oke, di sini kita kena cari template Google Docs yang kita buat itu. Oke. Jadi kita klik from drive. Lepas tu kita cari template. Jadi ini templatenya, dia akan terpapar juga. Jadi klik sahaja. Klik select. Oke, jadi ada sudah laporan pusat akses Google Docs yang kita buat awal tadi ya. Kemudian kita klik next. Oke, ini bagian mapping. Oke, di bagian nih activity, jadi kita pilih activity yang dilaksanakan. Kasih matching lah. Tarikh dia siap-siap sudah auto pilih, masa pun sudah auto pilih. Oke, pelaporan. Di sini ringkasan pelaporan. Oke. Pastikan di tepi ini standard semua ya. Untuk image, direct link gambar 1. Kita pilih direct link gambar 1 juga ya. Ini. Sini tukar kepada standard. Standard nih tukar kepada image. Oke, jadi di sini image width kita bolehlah letak contohnya 200. Ini boleh adjust nanti kalau dia kecil ke besar. Kemudian image direct link gambar 2 kita pilih direct link gambar 2 juga ya, seperti yang dalam kita punya Google Sheet ya. Di sini standard kita tukar kepada image. Jadi image width, image height letaklah 200. Ini bila-bila masa boleh edit lagi, no worries. Oke, penyedia laporan. Kita pilih penyedia laporan juga. Oke. Ini standard. Oke, jadi semua sudah kita siap mapping. Sudah selesai. Kita klik next. Oke, file name ni adalah nama file yang di Jana nanti itu. Jadi apa namanya? Jadi kita bolehlah letak sini. Contohnya laporan pusat akses. Jadi next time dia Jana, dia akan tulislah laporan pusat akses.pdf macam tu. Type kita pilih PDF. Output as kita pilih multiple output mode. Kemudian kita klik next. My Drive ini adalah Google Drive folder yang kita buat tadi tu, yang saya cakap untuk simpan semua pelaporan PDF tu. Jadi di sini kita klik choose folder. Kita pilihlah folder yang sudah kita buat siap-siap tadi. Jadi nama folder tu pelaporan pusat akses kan. Klik select. Oke, bila dia sudah masuk, klik next. Nomor 6 nih abaikan, klik next. Nomor 7 pun abaikan, klik next. Nomor 8, share docs and send email. Cakap yes. Oke, maksudnya kita akan hantar email kepada orang yang mengisi borang itu. Di bawah ni allow collaborators, yes. Send from generic no reply, no. Jadi di sini paparan email ni tu, di sinilah kita masukkan tagging email. Oke. Sebab kita ada email tadi kan yang ini. Jadi bila kita tagging email, dia akan ambil daripada sini. Bila orang isi email di sini, dia akan di tag dan hantar email kepada orang tersebut. Jadi di sini kita letakkan email. Subjek, apa subjek di paparan email itu nanti? Jadi contohlah kita cakap laporan pusat akses. Oke. Kita
tajuk email. Lepas tu body email macam mana. Jadi di sini saya cakap terima kasih. Tagging penyedia laporan. Oke, kenapa saya cakap begini? Tagging penyedia laporan. Contohlah, nanti dia isi penyedia laporan tu kan. Sini dia isi nama dia Veronica. Jadi nanti di sini dia akan auto detect terima kasih Veronica. Oke, so dia ambil daripada nama penyedia laporan. Setelah kita tulis begitu semua, kita klik next. Sini yang terakhir ya, run on form trigger. Di sini kita pilih yes. Di sini kita pilih yes. Jadi kita tunggu updating. Oke, sudah selesai run on time trigger, pilih no. Kemudian sudah selesai kita pilih save. Jadi siapa sudah kita punya job. Jadi kita bolehlah klik running untuk kita punya akses. Oke, selesai. Jadi bila sudah selesai kita boleh tes kita punya Google Form ini. Jadi kita ambillah kita punya Google Form ni. Kita copy. Pas kita try hantar satu. Jadi saya akan gunakan email saya yang lain untuk hantar. Oke, jadi buka nih. Kita tes ya. Oke, jadi ini adalah kita punya Google Form tu tadi. Jadi kita boleh tes, masukkan. Submit. Oke, jadi kita boleh cek dekat email. Dapat masuk ke tidak. Kita sudah menerima email laporan pusat akses. Jom kita klik. Terima kasih Veronica Polus. Ini tadi di tagging kan. Jadi dia paparkan nama. Terima kasih telah melengkapkan laporan pusat akses. Oke, jadi kita sudah dapat email. Kita klik PDF-nya nih. Lihat ada gambar kah. Oke, jadi ini adalah PDF-nya. Semua telah diisi. Dan siap dengan gambar sekali. Oke, jadi sudah berjaya masuk. Dan kalau kita semak dekat kita punya Google Drive, pelaporan pusat akses. Oke, di bahagian kita pun kita ada satu salinan. Sebagai admin kita ada salinannya juga. Jadi selesai. Jadi itulah caranya kawan-kawan. Nanti kawan-kawan boleh coba ya.